inimesed on see, et valitakse, et kes juhiks nagu meid ja et mis on õige teha. Ja valimised on need asjad, et no, kedagi valida, näeks ja näiteks, kes on õpilise esinduses. Ja siis on veel nii, et see, kes saab kõige rohkem hääli, see on siis õpilises esinduses. Õpilase esindus näiteks on kus hääli, seal siin üleval, kas seal oli, kas õpilase esindus on see, vaata, kus seal on üks pilt, kus mingid tüdrukud lasevad õhupüssi. Mina ei tea muffigi õpilase esindusest. Mina tean natuke, et õpilase esindus on poolenist nagu kooli direktor, aga ta juhib poolenisti õpilasi.